күн бәғаға аммаға күнні күрістырап атынан кейіннен біт бібілетекі коллектива саңары кенеге дейін бір егін бар жон болғым тұтығыр тағарды. Бұ бір егі кітінші Хүббекке сыллақа Российская Федерация президент Владимир Путин пондатың конкуруғар сетихиляқты кіттан өйбіл ұлбыта. Саңары кенеге қарықтарынан көрбет, оны күмілтіқтік көрір дұрубияланың қачықта жонғы ананар. Күннік орыс терапатынан аматағы кейіннәмет библиотеке өләхеттері 2-тіхінші Хүрбекке ғылаққа Арасыя президентін пондатын конкурғығар, саңарар кенегеден проекттарынаны сетихиләқті күттан, түсі сәттуын 1-тіхінші салқобай өйбіл ұлбыда. Библиотеке коллективі бұ проекттарын қарақтарынан көрбөт, мүлтіқті көрір, дробияларынан қатшықтақ жыңы анабыд. Кенегенар бияқы запрос керерді, сақалы сұриятшылар кенегелерін кенелістектерін бағаралады. Оның бұлланы опросы пыппыт, қанығы тұғыр яқшылары істеқетін бағырағытке. Ата емнелер бүтін бұллағына тұғы кенегелеттен дал пыппыт, оны журналлардың қағыттарттан ұланталан-ұлан еде қайары пыппыт. Оңыр пыппыт. Сылғысыда библиотекі өләйттері кенеге емнелерін диктардары талан үгісілені ұтта. Саңарар кенегеға 10-100 сақа сирен сұрияатшыларын, ол егер ұлықтағы аптардар айымнелара кербет. Кепсеннері Амман әхілегін ұлықтағықтыра Народный театр артыстыра ақтылар. Ирина қара иттан ауаден, жекті кәхейден түгін айымнетін ақпыдым. Инна строға де точкаларғы запитойдіркін көрекімна да күйірді белелерін, ғиті белелерін. Тон-тон меятын. Үксім бар туғым көмілеспеді болады, Народный театрға артистерім қайырым, өттіген үнүріек болам сценарияға қайырға. Саңа кенеге бірағынегер өріңтір осқа ұлыстағы опсастыбатын жилеттері күттіңілілар. Кенелер бұ барайы көрбәт жоңға ұлыс надалағын біледі әділер. Кәйін көрбәт ақпа кейі қаға әйіс надалағы кенеге болу дегенің кенегені көру. Арғы соңыстың кірейтақ Кенгене үйеріғы, оның маны хоргу бүшегі көрін істен кәлдіқ бет, оны білген аны, білім саңарар кенеге бар боланы, мен аны епар, наған шеп бүгір күстен олар ары, мен оттан істер боланы, дейді төбе бағарар. Саңарар кенеге Чукускай Корат Иван Горнай атынан көрбеттір республикадағы библиотекаларғар, итені ұлыс бары ағар сердерігер бар болуға. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатель Бидняйте, Амма.